ucap Ian ke CEO. Ih, sayang, kamu mau berak? Sini di tangan saya saja sayang, ucap CEO dengan malu-malu kucing. Ya anjay. Canda guys, canda. Emang boleh sayang? Tanya si Ian terhadap CEO. Enggak. CEO pun menjawab, boleh sayang, di mulut pun tidak apa-apa. Anjir racis. Ian pun berak di tangan CEO. Mualnya enak sekali seperti wangi melati, ucap CEO sambil memakan tai yang ada di tangannya. Ih. Tiba-tiba Sally dipanggil CEO dengan keras sampai tetangga mendengarnya. Sally! CEO memanggil dengan nada keras. Lalu Sally pun menghampiri CEO dengan tergesa-gesa. Hah? Ada apa CEO? Tanya Sally dengan wajah yang panik. Apa kamu bisa membuat parfum dari tai ini? Tanya CEO dengan wajah berharap. Bisa CEO. Sally mual saat melihat tai encer Ian, tapi dia tahan. Ya sudah, buatkan saya parfum dari tai ini, ucap CEO. Akhirnya pun Sally membuat parfum dari tai encer Ian dengan wajah yang sangat mual. Saat parfum sudah jadi, dia bilang kepada CEO untuk diambil. Ini CEO, sudah saya buatkan parfumnya, ucap Sally. Lanjut part 2 guys. Adminnya capek ketik ini.